Solemnitas in annunciatione Domini. Salvete. Sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Ec es lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Missus est Angelus Gabriel adeo in civitatem Galilei, cui nomen Nazareth, ad virginem desponsatam Viru, cui nomen erat Joseph de domo David et nomen virginis Maria. Et ingressus ad eam dixit, Ave, gratia plena, Dominus tecum. Ipsa autem turbata est in sermone eius, et cogitabat qualis eset ista salutatio. Et aid angelus ei, ne timeas Maria, invenisti enim gratiam apud Deum, et ecce concipies in utero, et paries filium, et vocavis nomen eius Iesum i kerit magnus et filius altissimi vocabitur et david ili dominus deus sedem david patris eius et regnavit super domum jacob in aeternum et regni eius non erit finis dixit autem maria ad angelum quomodo fiat istud quoniam virum non cognosco et respondens angelus dixit ei Spiritus Sanctus superveniat in te, et virtus altissimi obumbravit tibi, ideoque, et quod nascetur sanctum vocavitur filius Dei, et ecce Elisabet cognata tua, et ipsa concepit filium in senecta sua, et ic mensis est sectus illi, quae vocatur sterilis, quia non erit impossibile apud Deum omne verbum. Dixit autem Maria, Ecce anchilla domini, fiat mihi secundum verbum tuum, et discesit abilla angelus. Verbum domini. A los seis meses, el ángel Gabriel fue enviado por Dios a una ciudad de Galilea llamada Nazaret, a una virgen desposada con un hombre llamado José, de la estirpe de David. La virgen se llamaba María. El ángel entrando en su presencia dijo, Alégrate llena de gracia, el Señor está contigo. Ella se turbó ante estas palabras y se preguntaba qué saludo era aquel. El ángel le dijo, No temas, María, porque has encontrado gracia ante Dios. Concebirás en tu vientre y darás a luz un hijo y le pondrás por nombre Jesús. Será grande, se llamará Hijo del Altísimo. El Señor Dios le dará el trono de David su padre, reinará sobre la casa de Jacob para siempre, y su reino no tendrá fin. Y María dijo al ángel, ¿cómo será eso, pues no conozco a varón? El ángel le contestó, el Espíritu Santo vendrá sobre ti, y la fuerza del Altísimo te cubrirá con su sombra. Por eso el Santo que va a nacer se llamará Hijo de Dios. Ahí tienes a tu pariente Isabel, que a pesar de su vejez ha concebido un hijo, y ya está de seis meses la que llamaban estéril, porque para Dios nada hay imposible. María contestó: Aquí está la esclava del Señor, hágase en mí según tu palabra, y la dejó el ángel. Palabra del Señor. En de tomenito hecto. απεστάλεχο άγγελος Γαβριέλ από του Θεού, εις πόλην της Γαλιλάγιας χε όνομα Νατσαρέθ, προς παρθένον εμνεστεουμένεν αντρί χω όνομα Ιωσέφ, εξ οικου Δαουίτ, καί το όνομα της παρθένου Μαριάμ. Καί εις ελθόν προς αυτέν έιπεν, χαίρε και το ονομα τες παρθενου μαριαμ και εις ελθον προς αυτεν ειπεν χαιρε και χαριτωμενε χω κύριος μετά σου. Χε δε επί το λόγο διαταράχθε, καί διαλογίτσε το ποταπός έιν χω ασπασμός χούτος. Καί έιπεν χω άγγελος αυτε. Με φοβού, Μαριάμ, χεύρες γαρ χάριν παρά το Θεό. Καί δού, σου λέμψε εν καί τέξε χουιόν, καί καλέσε εις το όνομα ουτού Ιεσούν. Χούτος έσταει μέγας, καί χουιός χυψίστου κλεθέσεται, καί δώσει αυτοκύριος κύριος ο Θεός τον θρόνον Δαουίδ του πατρός αυτού, καί βασιλεύσει επί τον οικον Ιάκωβ εις τους αιώνας, καί τες βασιλείας αυτού ουκέστα η τέλος. Είπεν δε Μαριάν προς τον άγγελον, πώς έστα τούτο, επέι άνδρα ουγινόσκο. Καί αποκριθέις ο άγγελος, είπεν αυτε, πνεύμα χαγιών επελεύσεται επί σε, καί δύναμις χυψίστου του επισκιάς Διό καί το γενόμενον χάγιον κλεθέσε το ηχουλιός Θεού, καί δού Ελισάβετ, χε συγγενήσου, καί αυτέ συνέηλεφεν χυλιόν εν γένε αυτές, καί χούτος μεν χέκτος εστίν αυτέ τε καλουμένε στέιρα, ότι ούκ αδυναρτέσαι παρά του Θεού pan rema. Eipende Mariam, idu gedule curiu, genoito moi catato rema su, cae apelcen apautes jo angelos, jo logos tu curiu. Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.